The China-Laos Railway is taking measures to ensure the smooth flow of travelers amid a surge of passenger traffic during the ongoing Lao New Year holiday. The Lao New Year is the most important festival for Laotians. This year's holiday runs from April 13th to 18th. The ticket management system will be optimized online and offline. To cope with the surging passenger flow, extra train services are provided from April 12th to 19th between the capital Vientiane and the Luang Prabang province in Laos. The China-Laos Railway connects Kunming in southwest China's Yunnan province with Vientiane. Travel on the railway is popular because it is convenient, fast, and relatively cheap. We're going to Luang Prabang. We go there for Pimai to have fun. Have some times with friends. It's way cheaper first, and I find it more safe, and it's easier than the plane. Yeah. โอ้ยดีใจบ่อยู่บ่เซาเลยคันคือรถไฟแล้วก็ดีใจบ่อยากขี่รถใหญ่เมารถ ขี่รถใหญ่หรือว่ารถตู้เพิ่นจะบ่อยากขี่แบบนี้นะเพิ่นอยากขี่ยามใดก็แม่ไปขี่รถไฟเมื่อเด้อวังเวียงแบบนี้ขอขี่รถไฟบ่อยากขี่รถส่วนตัวหรือว่ารถตู้นะเพิ่นเมารถ Zaipizert Mongkun is a Lao businessman living in France. He came back to Laos for the new year in Luang Prabang province. ถ้าวิทย์มาเห็นครั้งแรกที่มาเห็นบ่คิดว่ามันสิดีจังซี่นะอยู่นี่เห็นแปลว่าเบิ่งเฮาเบิ่งสิ่งแวดล้อมเฮาเบิ่งอยู่ในรถไฟแปลว่าเพิ่นก้าวหน้าหลายคือว่าก้าวหน้าหลายดีหลาย Started operation on December the 3rd, 2021. The 1,035-kilometer China-Laos Railway is a landmark project of high-quality Belt and Road cooperation. It has turned Laos from a landlocked country into a land-linked one.